группа Скорпион ҳәа ҳаҟаны ҳалахәын. Ахадара азҭоз Кагәбаа Надар, нас аҷкәынцәа абри ижәбо абарҭ зегьы нас еицеибашьуаз ҳауп. Амза 23 рзын убри аҩыза ҳауит адҵа, Надар, сара, нас Давид Чичевич Адопелиа, абарҭ, абри, уажә урысшәала уҳәозар, разработка планов на Очамчыре ҳәа. Нас убраҵәҟьа ҳаидтәаланы иҟаҳҵеит, уа нас уи ҳамацара акәӡам, иҵегьы ирацәаҩны иалахәын, амза 25 ҳәа. Аха ус амамкәаны уи ус иҳәан, просто 25 ҳәа, 26 рзоуп ҳанцаз Очамчыраҟа, нас абри убыс иара хәыҷык исекретны иаҟаны. Нас ари цасҳәа иауашәа амш бааԥс атәыла бгеит. Хыхь иаҟаз ҵаҟа илеиуан, ҵаҟа иаҟаз хыхь ицон, амшқәа аӡқәа хыҵит. Цәгьалаҵәҟьа Баслахә ақыҭа ҳнеит машьынала. Ҳара ҳагруппа Скорпион и группа Ласточка ҳәа, хадара зызуз Ласточка, Ԥимԥиа Валери, Баламут ҳәа иаҳҳәон, Мушьни иԥа. Абарҭ нас ҩ-группакны ҳаицын, 68-ҩык аибашьцәа. Асааҭ 4 иҽаан ажьымҭаны. Агруппақәа, ҳаигруппакгьы аԥхьа дгылан дцон Гогиа Заур, проводник ҳәа дҳаманы. Уи ибзиаӡаҵәҟьаны ҳнеигеит, зынӡа город агәҭаны, без единой выстрелы. Амала, аиаша шәасҳәап, амҩан ҳашцоз, асвиаз змаз аҷкәын аӡы дҭаҳаны, усгьы ижәдыруеит, асвиаз ус иҳамаз акраазма, уигьы ҳбжьысит, свиаздагь ҳаанхеит. Абни 16-этажка дуӡӡа аргылара иаҿу, Очамчыра иахьагьы аргылара иаҿу, убраҵәҟьа ҳаннеиуаз аиҿахысра ӷәӷәа ҳақәшәеит. Аиҿахысра ӷәӷәа ҳақәшәеит, нас уаҵәҟьа Гена Дачиа дырхәит. И саргьы снапы хақәшәеит, убраҵәҟьоуп иҳақәшәеит, да. Аха сара уаҵәҟьа бушлат аасшәысхны снапы нас ибаргәызуа егьаамызт уи аара. Аҷкәынцәа ахьцоз срыццеит, Гена Дачиа ашьҭахьҟа ддыргьежьит, уи иӷәӷәаны дхәын. Абас агород абжара иҩаҳшома уҳәо, ҳашнеиуаз саԥхьаҵәҟьа дгылан днеиуан Цицихлаӡе Вахо ҳәа. Ахы иаахеит. Ахы иаахеит, аха уи цәгьалаҵәҟьа ӷәӷәала дырхәит. Абас ҳашнеиуаз аҩны даақәгылан, аӡәы апулемиот ҳалаиҵеит, нас ахы иаахеит, уа ирацәаҩнгьы абас ихәқәаз ҟалеит. Чырхьына Џьапуа дырхәит, Амиран, аиеи, Чырхьына ҳәа иаҳәон, Џьапуа дырхәит. Ҩыџьа аишьцәа амаҭуақәа дышьҭырхит, ҳара аԥхьаҟа ҳцеит. Нас, ишыҟалаз еиԥш, иаша шәасҳәап, даараӡа агәаҟрақәа ҳрықәшәеит. Очамчыра ахақәиҭра ҳәа ауп хкыс иҳамаз, 40 хкыс иҳамаз, Гәдоуҭантәи инеиуаз абаржа ҳаԥыларан ҳаан. Уа аџьаԥҳаны рацәаны иаан, атанкқәагь ҭагылан, аҽакын ҳаԥыланы, урҭгьы ҳацхрааны, ақалақь ҭарцәны, иҳалшозар, ақалақь нкыланы, нас егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аума, арахь аума, иааны иҳадгыланы, убыс ҳгәы иҭан, аха аԥхьаӡа ҳаннеи, абри 16-тәи аихагылараҿ ҳаннеи, Ардон ишимҳәаз, уа шәаҳәаран, кәашаран, чарама акы рыманы ирымаз ҳаздыруам, аха аԥхьа ҳанырба, убра акран ҳәа иоуп, башен екран ҳәа, убрахь ихьықәтәаз аԥхьа ҳәа иоуп, иаҳгәазҭаз убригьы аԥхьа дхысит. Уи данхыс, нас аԥхьатәи ахысра гранатомиотла Сҭамбул ҳәа иаҳҳәоит, ҳаҩыза иҳацеибашьуаз, аԥхьа дхыст иара гранатомиотла. Нас Акархала аҷкәын, нас хысрақәа ҟалеит, ирхәоз ҟалеит, даргьы маҷымкәа, но, 20 минуҭ усгьы аиҿахысра аҟан, дара рыбжьқәа анымга, ақалақь ҳалалеит. Ҳалалеит, ҳашнеиуаз, ҳаҽшаны мҩала. Ҳара амҩа хәҭала ҳнеиуан, уи амҩа уажәы усҟан Аԥсны, Аԥсны ахьӡуп ҳәа соуп, уи амҩа абыржәы Очамчыра ақалақь аҿы. Ҳашнеиуаз Вахо ҳәа қырҭуа жәлоуп имоу, Цицхлаӡе, аха уи аԥсуара азыҳәан аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Шәгәалашәозар акәхап, 78 шықәса рзы Тҟәарчал ианааз аилаҩынтрақәа иара далахәын. Нас абри ашахтаҿы аусуцәа ашахтаҿы инеин, ну, ихьӡи, абри акрымфара ҳәа, голодовка ҳәа мҩаԥызгаз дреиуан иара. Ну, аԥсуара азыҳәан дықәԥон, ижәла қырҭуан, аха даԥсуп ҳәа, қырҭуп ҳәа иоуҳәар иуамызт. Убри, аха, ну, ӷәӷәаны иқәшәеит. Аха дхәын. Нас ҳаиҳабы Нодар Гагәба иҳәеит, ари ҳазныжьуам, ақалақь усгьы иаҳгахьеит. Ус ҳгәы иаанагон иаҳгеит ҳәа, ус акәын ҳшааз. Ақалақь усгьы иаҳгахьеит, третий группагьы арахь иааит ҳәа, ус ауп ҳгәы шааз, ҳаилалоит ҳәа, арахь ҳрацагьы ус ауамызт. Ахәра аниоу абри, иҳәеит, дышәмыжьын, иҳәеит, џьара ҩнык дыҩнаҵаны убра инеилгалак ҳарахь ҳагьежьып, иҳәан. Ҳахҩыкгьы даашьҭаҳхын, аҩны дыҩнаҳҵеит. Аҩнқәа ҩба еихагылаз рҿы. Аха ҳшыҩналаз ҳара ашьҭахь алоуп. Ауаҩы ҳаимбакәа, аҩбатәи аихагылахь дхагылан дышьҭаҳҵеит. Иара иҳәеит, сыбџьар жәга, иҳәеит, абри агранатак сызнышәыжь, иҳәеит. Сара усгьы инхо сакәӡам, иҳәеит, сҵыхәала шәаргьы шәызҭахарын шәыҟа шәца, иныжьны иҳәан, аха ауаҩы иԥсы шҭоу дкажьны ацарагьы уи иашаӡам. Иԥсы ҭанаҵы уа ҳаан. Нас адырҩаҽны ари мшк цеит, адырҩаҽны ақырҭцәа ақалақь ианаала, ҳа ҳтәқәа ныжьны ицазар акәхап, но иалҵуамызт аанкылара ақалақь. Ақырҭцәа ақалақь ианалала, аҩныцыԥхьаӡа игәарҭон, аӡәы дынхама, аӡәы дыҟама ҳәа. Уа шьҭа рыжәлантәы сызҳәом, исҳәар, ҽакала иалҵызар акәхап, аха ҳацәгьа зҳәаз ҽа милаҭк даан, ҳацәгьа иҳәеит, ҳара убри аҩны ҳшыҩнатәаз. Аҩны иакәшеит. Ага, анахьгьы арахь рых гангьы иакәшеит, ари ахәы аҩбатәи етаж акәын дахьаҟаз. Но ҳшаҟаз рдыруан, агранатақәа акык-ҩбак иҩнарыжьит, ашакит, аха ҳара аҭак ҟаҳамҵаӡеит, избанзар, хҩык ауаа иаҳзааӡоз, уаа 200 игылан. Нас ҳала ишабоз ашә ацаԥхалоуп ишаадыртыз, ани аҩны зтәу ашә ацаԥхала иаамыртызгьы, ма иԥшны имыҩналоз, аха ашә цаԥхала иаартны ҳганахь ԥшьҩык аадәықәлеит. Аӡәы ҳганахь дааит, хҩык азал ҳәа иоуп, абрахь иҩналеит, ари ҳахь иааиз иҽы уаҭахкаҿ ҳаҩнатәан. Ҳа ҳҿы иааиз уи Лиониа деихсын дишьит. Нас уаҳа иааҳҵоз зегь ҳаадәылҵын, амни ԥшьҩык, егьи ауаҭах аҿы иҩнагылаз урҭгьы уа инҳажьыр акәхеит, аҩбатәи етаж ҳанхала, ари Вахо дыԥсхьан. Дыԥсхьан, аха шьҭа аҩны иакәшан, аҩны еихсуеит, ҳзааӡоз аџьаԥҳаны аганахьала сара иаҳа ирацәаны исыман, избанзар, апатрон ани 5 45 мыжда, уи рацәаны иҳаман, егьи Лиониа ирымаз уи ари 7,62 гәаҟран аибашьра. Аԥхьа са сыԥоит аҩбатәи етаж аҟынтәи, нас шәа шәыԥ, ну, как бы прикрытие аҵасла. Аԥхьа сыԥеит, нас этот, Рауль Сарсани дыԥеит, нас дыԥеит Лиониа Аргәын. Аха усҟан ҳҿамзи, 10 ракәын иаҳхыҵуаз, иахьа еиԥш ҳаҟаӡам, аха анда акы ҳахыԥеит, аҩбатәи ҳанахыԥ, ҳашцоз ангәарҭа, иҳашьҭалеит, иҳашьклахысуа, аха ҩнык аҿы ҳнеин, ҳҽаҳҵәахит, еиҭа мышкы уа ҳаан, адырҩаҽны ианшьа еиҭаҳдәықәлеит, еиҭаҳгәарҭеит. Нас Очамчыра авокзал аҟынӡа ҳнеит. Авокзал аҟынтәи вертолиотгьы харгалеит, ашакит арҭ, избанзар рыуаажәлар нҳарҵәеит, арҭ иҳашьҭан. Ҳашнеиуаз ҳақәшәеит, уи араион ибзианы издыруа Қәабалиаа рхәы ҳәа иоуп. Убра ҳақәшәеит, аха амҩа абри ҿыц иҟоу Объездной, убри уахымскәа Тҟәарчал узцаӡомызт. Ҳаагьежьит. Ҳаагьежьын, ачеҭра ҳнылатәеит Хәлаанӡа. Ианхәла ҳдәықәлеит, аха амҩагьы ҳаздырӡомызт, еиҭа аухагьы уа ҳаанхеит. Аԥшьбатәи амш аан, ианхәла ҳдәықәлеит, шьҭа ишаазаалакгьы, Ҳахьаат, ҳаналагаат ҳәа, избанзар амлагь ҳакуан, аӡы иаҳжәызгьы ҳамамызт. Ҳашнеиуаз ҩын хәыҷык ҳақәшәеит, ҩызҿаҳҭын, ԥҳәыск ддәылҵит. Аха абри аҩны аномер аҿы ирмыҩуа ахьӡ, ажәла, улица, абри зегьы қырҭшәала акәын ишаныз. Ҳара абри Цагера ашоу ҳнанагаз џьаҳшьеит, иаҳдыруаз Цагера ами абаҳдыруа. Ҿаҳҭын, ԥҳәыск ддәылҵит, ну, акцент шылҳәаз шыҟаз ала дақырҭуан, ма дагыруан. Нас ҳҳәеит, шьҭа ма заложник дганы џьарак ҳхы казаҳаӡбароуп ҳҳәан. Нас лхаҵагь ддәылҵит, лара акы даԥсуазаарын, лхаҵа иоуп диқырҭуан. Аҩны ҳааҩнаргалан, ҳабоу ҳәа ҳанҵаа, Беслахә ҳааихьан. Аибашьра еибашьроуп. Аихьӡарақәа ануоу бзиоуп, уалацәажәогьы бзиа убоит, аха аихьымӡарақәа, аиҵахрақәа иаҳа еиҳазшәа иҟан убри ауха. Аимадара ҳасвиаз ҳәа зышьҭоу уи нас иаҳцәыбааӡеит, ауха шаанӡа аӡы ҳахьҭаз гәаҟра ҟалеит, ҳаҷкәынцәа ирхәқәаз рацәахеит, урҭ ахьыҟоу ҳа ҳахьыҟоу ҳаиқәымшәо, насгьы ацхыраара инеираны иҟаз абаталионқәа ыҟан. Урҭи ҳареи аимадара ҳмоуит. Ҳа ҳакәу ихысуа, дара роума, изусҭцәоу ҳзеилымкаауа абас, ақалақь Очамчыра. Аха ҳа ҳус иҳадыз анагӡара ҳаҿын. Убыс иҳаман адҵас, амилициа ахьыҟоу Очамчыра убранӡа ҳнеир акәын, уа Дед ҳәа Ԥачалиа, уа игруппа иман, уа дааир акәын, убра ҳаиқәшәон. Нас абаржагьы абас аусқәа иҟақәаз зегьы маншәалахартә еиԥш аусқәа ҳалагеит ибзиан, аха аҵыхәтәаны хәыҷык иманшәаламхеит, абаржа зымӡхыҵӡеит, Деди ҳареи ҳаиқәымшәеит. Нас абасик раналҵ, ҳарҳәеит иҟаз шыҟаз, Вахо сыцхрааз иԥсаҭа бзиа дахьыргаз шыҟоу зегьы ҳарҳәагәышьеит, уи еилаҳкааит. Нас егьырҭгьы ҳарҭеит. Ауха абарҭ ҳацын, гаубица ҳәа иаҳҳәон, ҳаихыхәмарны. Урыла дкьаҿын, иара дубаанӡа ишәақь убон, ашәақьҵәҟьа акәын икыз, автомат икӡамызт. Ашәарыцара ашәақь кны, ақалақь ахь даҳацәоз дҳацын абри аҷкәын, дқәыԥшын. Уигьы уа дҭахеит. Убас аматуаа аишьцәа ҩыџьа, Рабишь иԥа Амиран Џьопуа иҳацәҭахаз. Иҭахаз рацәаҩын аҽны. Быжьҩык ҳацәҭахеит, Вахо дналаҵан нааҩык ауп. Зегь раҳа иаҳцәыцәгьаз убырҭ анҳау ашьҭахь рыҩныҟақәа рнагара, иаҳцәыуадаҩын зегьы. Ҩыџьа аишьцәа штабк рҭагалара даара иаҳцәыуадаҩын. Аха аибашьра еибашьан, иҟауҵо зықәшәо зегь нас. Хаҵоуп, хаҵаха уҽануралароуп. Ҳаҷкәынцәа убысҟан иртҟәаз, Ваниа Гәниа иоума, нас иаразнак иршьқәа зегьы ыҟоуп, алыҵгьы ахықәаҿоуп иахьыркыз дара аматуақәа, аӡахьы ишыԥоз ихықәгылан иреихсуан АБТР-қәа ҳәа изҿу ала. Урҭ ақырҭқәа ҳаркит ҳәа рхы ларҟәны егьины напы иахан ус иҭахаз ҷкәынцәаӡам, аԥсуа ишахәҭоу, аԥсуа хаҵа ишахәҭоу, аибашьҩы ишахәҭоу, убыс рхы аадырԥшит. Уи злаҳдыруа, нас, уаха ҳа ҳабарцаз уаҟа, нас, дара аныркыз егьи ас ианақәшәаз. Иҟан Очамчыра аԥшыхәцәа ҳа ҳтәқәа. Усҟан аҳәынҭқар аиҳабы идиҵаз адҵа рыманы Очамчыра иҟаз ыҟан, избоз ыҟан. Ҳаҷкәынцәа рхымҩаԥгашьа. Аӡәы ихы ларҟәны ишәҳәо шҳауа ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит, ирҿаӷьаӷьон. Иалскаарц исҭаху, Ваниа Гәниа уанӡагь ҳаиҩызцәан, аус еицаауан, ДСК ҳәа убра уск ҳуан дранда. Данырба, дызбаз, хәыҷык игәаӷқәагьы иман ҳәа сыҟоуп, нас дқырҭуан, аимак аиҿак ҳаман есымша. Қырҭқәа ҳара аус ахьаауазгьы есымша ҳаиҿаӷьаӷьон, ҳаиҿаххуан, егьиуан. Убри Очамчыра игылоуп абаҟа, 41-45 ртәи абаҟа, убрахь дыргеит Ваниа Гәниа. Уагьы дара ишырҭахыз ус инеихықәлас-аахықәлас имуӡеит. Нас абрахь иаарган, убра администрациа аԥхьа игылоуп апальма. Иршьқәахьаз убри шьҭарҵеит, Ваниа Гәаба днаган дышьны днарыварҵеит. Нас уа инхо аԥсы дыԥсуп, дқырҭуа зегь, дыԥсуа зегь ус изумуроуп, аха рхымҩаԥгашьа ԥшӡамызт убра иҟаз дара аҭыԥ инхоз ауаа. Сара абас исҳәар сҭахуп, ишԥарҳәо, гордость ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳаҷкәынцәа иҭахагәышьеит, ҳгәы иалоуп, аха хаҵаҵас ақырҭқәа рҿаԥхьа ихы ладмырҟәӡеит. Рызегь нас ҳара ахь ианҳарҭ ашьҭахь, бжьык ҳарҭеит, ааҩык ҳарҭеит. Улицак ааны мҩадук аҿы, Набережная ҳәа иахьашьҭоу Тҟәарчал, ҩыџьа аишьцәа штабк иҭаҳгалт, Рабишь иԥа, ргәылара аматуақәа, Аџьапуа Амиран, Чархьын ҳәа заҳҳәоз, Ваха Лашәриа, рыҩнқәа рҿы инаганы рҭаацәа инарыҭан абас. Уажәы иаҳҳәоит, уажәы иаҳҳәоит, аха усҟан иаҳцәыцәгьан ҳазегьы. Ҩымшҟа ааҵхьан, Вахо иакәӡам, Вахо дыҟоуп ҳәа ажәабжь ҳалалеит. Уара, Вахо шԥеакәым, иан, иаб зегьы дырбоит, ауаа ҵәыуа еилагьежьуа еилоуп, ус ишԥыкәу ҳҳәан. Схысҳәаауа, уи иԥсы ҭаны дыҟазаарын, даҳзаагәышьеит. Нас ажәабжьқәа иҵегьы ҳзымдырқәоз иҟаз шыҟаз зегьы ирҭбааны иҳаиҳәеит. Убри аҟынтәоуп нас ҳара абарҭ аҷкәынцәа рҭахашьагьы абас ирыҵаланы излаҳдыруа убри аҟынтәоуп. Баржа должна была пройти, где-то команда, мы должны были в Очамчире встретиться, потом Лакут должен был спуститься оттуда. То есть, в общем, если мы все встретились бы, да, Очамчиру город мы взяли бы, и мы могли бы её удержать, этот город, да. Да, она практически была, успешно. Да, была бы успешно завершена, разработано было идеально. Когда мы переходили Беслахубский перекрёсток, там был такой отвлекающий манёвр, вот мы сейчас вспомнили с Раулем, вагон взорвали на перекрёстке Ткварчельском, чтобы отвлекающий был, и чтобы мы могли перейти в тыл. Вагон взорвался, мы перешли туда, но эту дорогу мы через лес пошли, плохо знали все. Кто знал? Очамчиру не все знали, не то что вот эту вот тропу, которую мы шли. И когда мы в лес зашли, там болото, не болото, там что-то такое было ужасное. Фонарик не включишь, спичкой не зажгёшь, мы же идём на операцию, в тыл всё-таки. Когда мы в лесу заблудились, можно так сказать, у нас рация испортилась. Где-то команда должна была нас встретить там, мы с ними не могли состыковаться. Получилось так, что мы когда в Очамчиру пришли, шестой район, где там корабль стоял ещё, Кягба Хаджират вот этот, мы на него вышли. И оттуда по берегу пошли в гостиницу в эту большую. Когда мы туда пришли, где-то команда уже ушла. Связи не было, и они нас не дождались, и они уже ушли туда. А и там получилась у них такая вот... Получается, что мы разминулись. Да, они раньше нас пришли, нас не дождались, а связи не было, и они ушли раньше нас, и мы пришли в Очамчиру. Пришли уже, что делать? В Очамчиру пришли, надо своё дело делать. Баржа тоже не пришла, шторм ужасный был на море, вот все прекрасно знают. Мокрые все, уставшие, под утро уже. И со стороны моря в гостиницу подошли, и оттуда началась стрельба. Там генералы, да, кто-то приехал, что-то такое. Там в вестибюле, в втором этаже был байрам большой. По слухам, там был Ломинадзе тоже. Да, там икарусы стояли, ну, большая делегация была, и байрам идёт, это всё. И мы пришли в этот момент, и началось, там на вышке сидели, там стреляли, там стреляли, в общем, перестрелка пошла. Нас вдоль забора поймали. Пока перестрелка шла, была команда, пошли в город. Но мы это не услышали, там остались мы, я, Гарик, там ещё человек пять-шесть. Когда перестрелка остановилась, люди все в город ушли. Что нам делать, не знали. Мы решили обойти гостиницу и уже назад через гаражи уйти туда, потому что с ними встретиться уже не могли мы. Потом как мы через гараж пошли, а в гараже, оказывается, танки грузинские стояли, мы не знали, да там, оказывается, была база ихняя. Хорошо, рано утром они все испугались или что было, не знаю, никого их не было, или, может, в город они пошли, не знаю. Вот через этот забор мы перешли и на старую дорогу вышли, как мы пришли, предположительно. И там уже встретились с ребятами, всё, и уже начали уходить. Группа Скорпион ҳәа иҟои, Ласточка ҳәа иҟои, ҩ-группак ҳаҟан, аха ақыҭақәа Кындыӷ инаркны Реканӡа ажәыларақәа ахьааз зехьынџьара абри ҳазлахәымыз егьаҟаӡамызт. Иара Река ҩынтә роума ҳцахьан, Кындыӷ ҩынтә роума ҳцахьан, иара Лабра аганахьалоума. Ну, избанзар, ҳара убра иаҟаз аҷкәынцәа зегьы-зегьы бџьарла еибыҭаз ракәын, ну, абои ҳәа зырҳәо, зегьы иалахәыз ракәын, избанзар, аԥышәарақәа змаз аҷкәынцәа ракәын. Ицәгьамкәа усҟан ҳхы аарԥшнгьы ҳаан. Иаша шәасҳәап, ус лымҳа ҭаслама, асоума, адыррагьы анҳауаз аҟан, ақырҭцәа Скорпион агруппа ианацәшәозгьы аамҭақәагьы аҟан, убыс иҳаҳауазгьы аҟан. Арҭ агруппақәа рҩбагьы хаз-хазны иҟан, аха ҳара зегьы еибадыруаз ҳакәын, зегь Тҟәарчал ҳакәын, ажәылақәа раан ҳаиццон, ҳаицаауан, иҳамаз аныҟәага амашьына еиԥшқәаз даргьы абри КамАЗ ҳәа зышьҭоз рыман, ҳаргьы иҳаман, убри ҳақәтәаны, ақыҭақәа хьахәҭаз зехьынџьара Ԥақәашь аман, ҳхьымӡаз егьааӡамызт, ацхыраара ҳәа иҳарҳәоз убрахь зехьынџьара ҳаицны ҳаицеибашьуан. Аларгьы ауан, Ласточка халагьы ицоз аан, ҳаргьы ҳхала ҳанцоз аан, аха еиҳараӡак зегьы ҳаицныҟәон. Избанзар, ҳаиҩызцәан, ҳаибааӡахьан, пату иақәаҳҵон, ацхыраара аганахьалагьы џьара аӡәы акы ихьыргьы, иудыруа, ацхыраара иумҭо еиҳарак, убриоуп ҳаидкыланы ҳазмаз.